Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 3. Saya Divoy Saputra. Saya Muhammad Bima Setiawan. Kami akan menjelaskan materi mengenai propeller and fuel alternatif. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan tentang propeller kapal. Propeller kapal atau baling-baling kapal merupakan salah satu komponen vital dalam sistem propulsi kapal. Tanpa adanya propeller, kapal tidak akan mampu bergerak maju atau mundur di air. Adapun sumber energi penggeraknya berasal dari bahan bakar. Namun bahan bakar yang dibutuhkan untuk menggerakkan sebuah kapal sangat banyak, sehingga dibutuhkan bahan bakar alternatif sebagai salah satu upaya untuk menggantikan bahan bakar minyak bumi. Jenis-jenis propeller ada: 1. Fixed Pitch Propeller atau FPP. Propeller dengan pitch tetap ini adalah tipe yang paling umum digunakan di berbagai jenis kapal. Pada FPP, sudut dan baling-baling kapal tidak bisa diubah, sehingga kinerja propeller ini sangat tergantung pada desain awalnya. Kelebihan dari jenis ini adalah kesederhanaan mekanis dan daya tahan yang tinggi, namun kurang fleksibel dalam penyesuaian kecepatan dan daya dorong. 2. Controllable Pitch Propeller atau CPP. Berbeda dengan FPP, Controllable Pitch Propeller memiliki fitur yang memungkinkan pengaturan sudut daun baling-baling. Hal ini memungkinkan kapten kapal untuk menyesuaikan daya dorong tanpa harus mengubah kecepatan putaran mesin. CPP lebih fleksibel dan efisien dalam berbagai kondisi laut, namun lebih kompleks dan mahal dalam hal perawatan. 3. Ducted Propeller atau Cord Nozzle. Ducted propeller dilengkapi dengan semacam cincin atau nozzle yang mengelilingi baling-baling. Nozzle ini berfungsi untuk meningkatkan efisiensi propeller dengan mempersempit aliran air di sekitar baling-baling, menghasilkan daya dorong yang lebih besar. Jenis propeller ini sangat cocok untuk digunakan kapal yang membutuhkan daya dorong tinggi pada kecepatan rendah seperti kapal tunda atau kapal kargo besar. 4. Feathering Propeller. Digunakan pada kapal layar atau kapal yang sering mematikan mesin saat berada di laut. Daun baling-baling pada tipe ini dapat diputar sejajar dengan aliran air ketika tidak digunakan, mengurangi hambatan saat kapal hanya menggunakan angin untuk bergerak. Ini sangat efisiensi dalam menghemat energi dan mengurangi kehausan mesin. 5. Twin Screw Propeller. Merujuk pada penggunaan dua propeller, satu di sisi kanan dan satu di sisi kiri buritan kapal. Penggunaan dua baling-baling ini meningkatkan stabilitas kapal serta memungkinkan manuver yang lebih mudah, terutama saat berlabuh atau berpindah posisi di pelabuhan. Tipe ini biasanya ditemukan pada kapal penumpang besar, feri, dan berbagai kapal niaga. Cara kerja propeller kapal. Propeller kapal bekerja dengan prinsip hukum ketiga Newton. Setiap aksi menimbulkan reaksi yang sama besar dan berlawanan arah. Ketika propeller berputar, ia mendorong air ke belakang dan sebagai reaksi air mendorong kapal ke depan. 1. Energi dari mesin ke poros propeller. Mesin kapal baik mesin diesel atau mesin turbin menghasilkan tenaga mekanis yang kemudian diteruskan ke poros propeller melalui sistem transmisi. Poros ini berputar dengan kecepatan tertentu yang sesuai dengan pengaturan pada mesin. 2. Putaran propeller menghasilkan gaya dorong. Ketika poros propeller berputar, daun-daun baling yang terpasang pada poros tersebut ikut berputar. Perputaran ini menciptakan perbedaan tekanan antara sisi depan dan belakang daun baling-baling sehingga menghasilkan gaya dorong. Air di depan baling-baling didorong ke belakang dengan kecepatan tinggi, sementara kapal terdorong ke arah sebaliknya, yaitu ke depan. 3. Arah putaran menentukan arah gerak. Arah perputaran propeller menentukan apakah kapal bergerak maju atau mundur. Jika propeller berputar searah jarum jam, kapal akan bergerak maju. Sebaliknya, jika propeller berputar berlawanan arah jarum jam, kapal akan bergerak mundur. 4. Efisiensi tergantung desain propeller. Dalam efisiensi propeller dalam mendorong kapal sangat dipengaruhi oleh desain daun baling-baling, sudut pitch
serta kecepatan rotasi. Propeller yang dirancang dengan baik akan mampu menghasilkan daya dorong yang optimal dengan penggunaan bahan bakar yang lebih efisien. Sementara desain yang buruk dapat menyebabkan daya dorong yang rendah dan meningkatkan konsumsi bahan bakar yang meningkat. Dengan memahami cara kerja propeller ini, Anda dapat lebih menghargai teknologi di balik pergerakan kapal dan pentingnya pemilihan propeller yang tepat untuk setiap jenis kapal. Propeller kapal merupakan komponen yang sangat penting dalam sistem propulsi kapal. Terdapat berbagai jenis propeller yang dirancang dengan sesuai kebutuhan dan fungsi kapal, mulai dari fixed pitch propeller yang sederhana, controllable, hingga propeller yang lebih fleksibel. Pemilihan propeller yang tepat akan mempengaruhi performa kapal di laut, baik dari segi kecepatan, efisiensi bahan bakar, maupun manuver reliabilitas. Sekian dari saya, terima kasih. Baiklah, saya akan menjelaskan bahan bakar alternatif pada kapal. Bahan bakar alternatif terbaik untuk kapal bergantung pada beberapa faktor, termasuk dampak lingkungan, ketersediaan, biaya, dan kesiapan teknologi. Pilihan potensial termasuk gas alam cair atau disingkat LNG dengan emisi yang lebih rendah dan teknologi yang matang. Meskipun ada kekhawatiran tentang metana slip, sebuah masalah yang saat ini sedang ditangani. Biofuel menawarkan opsi terbarukan dengan jejak karbon yang lebih rendah, meskipun mereka menghadapi tantangan ketersediaan dan biaya. Metanol yang diproduksi dari sumber terbarukan menghadirkan alternatif rendah emisi tetapi membutuhkan modifikasi mesin. Hidrogen dan amonia atau bahan bakar elektronik dan biru, keduanya menjanjikan emisi mendekati nol, menghadapi kendala dalam menyimpan penanganan dan biaya produksi yang tinggi saat ini. Baterai listrik memberikan solusi yang efisien untuk jarak pendek dan kapal yang lebih kecil, tapi dibatasi oleh kepadatan energi dan jangkauan untuk pengiriman jarak jauh. Tenaga nuklir dengan kedapatan energi yang tinggi dan emisi operasional nol menghadapi tantangan regulasi keselamatan dan persepsi publik yang signifikan. Pada akhirnya, bahan bakar yang optimal tergantung pada jenis kapal dan kebutuhan operasional. Pemilihan bahan bakar alternatif pada sektor maritim. Bahan bakar alternatif menjadi pilihan utama di sektor maritim, terutama didorong oleh regulasi lingkungan yang ketat, kebutuhan yang untuk mengurangi emisi gas rumah kaca, dan keinginan untuk mendekarbionisasi industri pelayaran secara keseluruhan. Alasan-alasan utama yang mencakup, yang pertama yaitu kepatuhan terhadap regulasi internasional. Organisasi Maritim Internasional atau disingkat IMO telah menetapkan peraturan yang semakin ketat seperti kewajiban penggunaan bahan bakar rendah sulfur dan target jangka panjang untuk mengurangi emisi karbon. Penggunaan bahan bakar alternatif adalah cara krusial bagi perusahaan pelayaran untuk mematuhi standar ini dan menghindari sanksi. Yang kedua yaitu adalah pengurangan dampak lingkungan. Bahan bakar fosil konvensional yang digunakan di kapal memiliki emisi polutan udara yang tinggi seperti sulfur oksida atau SOx, nitrogen oksida atau NOx, dan karbon dioksida atau CO2 yang berkontribusi terhadap populasi udara dan perubahan iklim. Bahan bakar alternatif seperti gas alam cair atau singkat LNG, hidrogen, amonia hijau, dan biofuel menawarkan potensi pengurangan emisi yang signifikan, bahkan dalam beberapa kasus mencapai emisi nol emisi. Yang ketiga adalah keberlanjutan dan ketahanan. Dengan beralih ke bahan bakar alternatif terutama yang berasal dari sumber terbarukan, biofuel, hidrogen hijau, sektor maritim dapat mengurangi ketergantungan pada minyak bumi yang ketersediaannya terbatas dan harganya berfluktuasi. Hal ini meningkatkan ketahanan energi jangka panjang bagi industri. Yang selanjutnya yaitu yang keempat, inovasi dan efisiensi biaya jangka panjang. Pencarian dan pengembangan solusi bahan bakar alternatif mendorong inovasi teknologi dalam desain mesin kapal dan sistem penyimpanan. Meskipun biaya investasi awal mungkin tinggi, efisiensi operasional dan potensi stabilitas harga bahan bakar alternatif dapat memberikan manfaat ekonomi dalam jangka panjang.
Selanjutnya yaitu ada tekanan publik dan pemangku kepentingan. Meningkatnya kesadaran global akan isu lingkungan, mendorong pemerintah dari konsumen, investor, dan masyarakat umum agar industri pelayaran mengadopsi praktik yang lebih tinggi, yang lebih bersih dan berkelanjutan. Secara keseluruhan, pergeseran ke bahan bakar alternatif merupakan respons strategis terhadap tantangan lingkungan dan regulasi yang bertujuan untuk memastikan masa depan. Sekian dari kelompok kami. Jika ada salah kata atau salah penyampaian, kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.